Үтөкээннэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Саха сирин быыһыр улууспатын специалистара Алдан өрүскэ Дыгдал уонна Батама иккерларыгар тахсыбыт харгыны дэлбитэптэрдилэр. Аан дойдутааҕы түмэл күнүгэр Уус Алдан улууһун түмэлэ былыргы артефактар история туоһулара быыстапканы арыйда. Уокка былдьаммыт туос моҕолуур аһаны хаттаан тутууга Таатта дьоно аахсыйа биллэрбиттэрэ бу күннэргэ Ытык Күөлгэ өссө биир тэрээһини иилээтилэр. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус оскуолаларын иккардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада иитинэн спортивнай ориентированиеҕа күрэхтэһии буолан ааста. Саас кэлиитэ айылҕа уһуктуутун саамай күүтүүлээх бэлиэтэ ньургуһун тыллыыта буолар. Бүгүн Саха сиригэр бу кэрэ сибэкки күнүн бэлиэтиибит. Саха сирин быыһыыр улууспат исписэлиистэрэ Алдан өрүскэ Дыгдал уонна Батама икки ардыларыгар тахсыбыт харыыны дэлби тэптэрдилэр. Муус харыыта дэлби тэбии түмүгэр урусхалламмыт, муус кумахтаах хайа сиригэр тиийбит. Харсын өйүн Алдан баһыгар тиийэри күүтүллэр Өлүөнэ өрүскэ Кангалаас, Заркалаах, Жатай намыһах сирдэригэр уу киирбит. Нам уонна Кэбээйи улуустарыгар барыта 12 нэһилиэк пууннарыгар уу таһыма үрдүүрэ күүтүллэр. Өлөөн өрүс уута бүгүн Нам улууһугар бэлиэтэннэ улуус муҥутуур бэлэмнээх буолуу режимигэр олорор бары нэһилиэктэр, олохтоохтор сэрэхтээх, бэлэм, ууну кэтии истэ сылдьаллар. Көмөҕө Уһук Илиҥҥи уонна республика быыһааччыларын суһал бөлөҕө тиийдэ. Миэстэттэн Ньургиана Романова кэпсиир. Үөдэй олохтоохторо бу күннэргэ дьиэлэриттэн тахсан нэһилиэк иһийэн олорор. Ыам ыйын 14 күнүттэн саҕалаан дьон-сэргэ биэс сайылыгынан тарҕаспыта. Оттон сылгыны-сүөһүнү куттала суох сиргэ үүрбүттэрэ. Бүгүҥҥү туругунан быстах олорор пууҥҥа 25 киһи киирэн олорор. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ кэлэннэр газ ситимин араардылар нэһилиэкпитигэр. Оннуттан били оҕолорбут дистанционное обучение олороллор. Бэйэбитигэр ата иккилии чаас буола-буола көрөбүт. Онто официальный сводкабытын түөртүү чаас буола-буола биэрэр олоробут. Билигин түөрт дьоһуннай состав үлэлиир. Түөртүү буоланнар бу уу уровенин сводка биэрэ олороллор. Бу киэһээҥҥи туругунан Үөдэй нэһилиэгэр уу таһыма критическэй нуорматтан намыһах. Бэлэмнэнии үлэтигэр олохтоох МАУ АР тэрилтэ улахан үлэни ыытта. Ол иһигэр нэһилиэк иһинээҕи күөллэргэ уу куттараллар. Бэлэмнэнии үлэтигэр онтон хайылыктарга көһөөһүҥҥэ, техникалары таһаарааһыҥҥа Беларусь трактордарбыт көмө буоллулар. Сайылыктарга сүөһү хааччахтарын ремоннаатыбыт уонна сүрүн үлэбит оттон бу күөлбүт уолан 2-3 сыл уу киллэрбэтэ, онно бу уу барахтара турабыт. Оттон уопсай балаһыанньаны ыллахха, Өлүөнэ өрүс уута Нам улууһугар хойуутук устара бэлиэтэнэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратыыга хамыыһыйа дэлби тэптэрии үлэтин ыыппытын түмүгэр муус көҥүлүнэн уһунна. Республикатааҕы ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратыыга хамыыһыйатыттан көтө сылдьан облет оҥордо. Ону тэҥэ эрдэ этиллибитин курдук иккис хомустаах аннынан эстэрии үлэтэ ыытылынна. Ону таһынан Алдан өрүскэ эмиэ эстэрии үлэлэрэ бардылар. Билигин оттон кэтээн көрөбүт. Онно оттон бүгүн хассын биһиги бу Наммыт улууһун территориятыгар уубут хаамай этэргэ дылы активнай фазатыгар сылдьабыт. Уу таһыма улаханнык үрдээбит нэһилиэктэринэн иккис хомустаах буолар. Манна түөрт чаас иһигэр 90 сантиметр эбилиннэ. Граф биэрэгин туһаайытынан уу 79 сантиметр таҕыста. Кэтиир-маныыр үлэ күүскэ бара турар. Уһук Илиҥҥи уокурук уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи ыксаллаах быһыы-майгы быыһааччылара барыта 24 киһи улууска күүс-көмө буола кэллэ. Ньурган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Өлүөн өрүскэ муус хамсааһынын кэмигэр уу таһыма үрдээһинигэр муоста пилоннарын тутарга кофердамнар туруоруллар сирдэригэр былааннаммыт быһыт ууга барыытыгар тириэртэ. Икки улахан кофердамтан бастакыта устан тахсыбыт тутуу трос уонна дьаакырдар көмөтүнэн тутуллан турар. Бу тоҕус нүмердээх кофердам үстэн саамай улахан, хас биирдии кофердамҥа анал бэлиэлэр бааллар. Олор көмөттөн тутааччылар улахан уу кэмигэр тутуу туругун кэтээн көрүөхтэрэ. Саха эрэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын босхо үөрэххэ ыҥыраллар өрөспүүбүлүкэтээҕи техническэй интернет оскуолатыгар сүүмэрдээһин саҕаланна. Байыаннай сулууспалаахтар ол иһигэр анал байыаннай дьайыы кэмигэр инбэлиит буолбут дьоҥҥо ирдэнэр идэлэргэ салгыы үөрэхтээһин курстара уонна идэҕэ бэлэмнээһин программалара тэрилиннэ. Ол иһигэр сайт оҥоруута, бухгалтерия, повар уонна иистэнньэҥ, өрөспүүбүлүкэҕэ саллааттарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сыаллаах-соруктаах Өйөбүл салҕанар. Сыл саҕаланыаҕыттан сүүсчэкэ киһи үлэ миэстэтин булла, биэс тыһыынчаттан тахса киһи социальнай уонна медицинскэй реабилитацияны ааста. Күн бүгүн 205 байыас дьиэ кэргэнэ бэйэтин олорор дьиэтин гаастыыр кыаҕы ылла. 967 төрөппүт санаторнай-курортнай эмтэниини аастылар, онтон 694 байыас дьиэ кэргэнтэрин чилиэннэрэ бааһырбыт байыас эмтэнэр сиригэр барар-кэлэр кыаҕы ыллылар. Үлэлээх буолуу киинигэр 1422 киһи кэллэ, ол ахсааныттан 268 киһи профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ ыытылынна, онтон 825 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Владивостокка Латте гостиницаҕа Кытай Народнай Республикатын саҥа генеральнай консула У Дэминя дуоһунаһыгар киирбитинэн официальный прием буолла. Генеральный консул Россия уонна Кытай иккардыларыгар виза тоһуоҕа режими өссө уһаталларыгар эрэнэрин биллэрдэ Владивостокка Кытай генеральнай консульствотын биир соругунан атыы-эргиэн уонна экономическай бииргэ үлэлээһини көҕүлээһин буолар. Тэрээһиҥҥэ тас дойду посольстволара Саха сирин бастайааннай представительствота ыҥырыллыбыта. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэ Хабаровскай куорат консульскай округар киирэр. Отон билэрги курдук Саха сирин чугас кэккэ бииргэ үлэлиир провинцията Хэйлунцзян диэн буолар. Ол хотугу илин сытар провинция. Биһиги Хэйлунцзяны кытта историческай да связьпит элбэх, культурнай связьпит элбэх. Уонна экономика өттүгэр эмиэ биһиги дьоммут Хэйлунцзян провинциятыгар Харбин куоракка, Хэйхэ куоракка бараннар бииргэ үлэһэр дьоннорун булаллар, силбэһэллэр. Уонна билигин безвизовый режим уонна Кытай уонна Россия кэрдигэр безвизовый режим аһыллан туризм үчүгдүк айылынна. Билигин биһиги көрөрбүтүнэн Владивосток нөҥүө, Благовещенскай нөҥүө турист бөҕөтө сиринэн даҕаны, уунан даҕаны, самолетунан даҕаны тиийэллэр Кытайга уонна сынньаналлар, эмтэнэллэр. Кадрдар диэн национальнай барылынан Саха сирин олохтоохторо саҥа идэлэниэхтэрин эбэтэр идэлэрин таһымын үрдэтиэхтэрин, уларытыахтарын сөп. Кылгас болдьохтоох курстар төлөбүрдэрин судаарыстыба уйунарынан босхо ыытыллар. Үс оҕо күн күбэй ийэтэ Наталья уопсай аһылык эйгэтигэр түбүгүрбүт, ас астаабыт, бородуукта маҕаһыыныгар атыылаабыт. Онтон кыра оҕотун бүөбэйдиир кэмигэр технолог идэтин тосту уларытарга быһаарыммыт. Дьарыктаах буолуу киинигэр учуокка туран, кылгас болдьохтоох кууруска суруттарбыт. Билигин Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар үөрэнэ сылдьар. Мне нравится помогать людям и морально, и физически поддерживать их. У нас есть и лекции, также теория, и практика, соответственно, и уход, и гигиена за лежачими пациентами. Кылгас болдьохтоох үөрэхтэр кадрдар национальнай барылынан тэриллэн биир-биэс кэппиэйкэтэ суох буор босхо ыытыллар. Медицина коллеһыгар 200 кэриҥэ киһини ылбыттар. Итинтэн баһыйар үксэ сиэстэрэ идэтин талбыт. Хангалааскай улуустан бааллар, Амма улууһуттан бааллар, куораттан бааллар. Кинилэр бу программаҕа үөрэнэн бараннар любой медицинское учреждениеҕа үлэлии киириэхтэрин сөп. Быһа холуйан үөрэх балтараа уонна икки ый кэриҥэ салҕанар, ол иһигэр үлэ көрдүүр, оҕолорун көрөн уоппускаҕа олорооччулар уонна 35-игэр диэри саастаах эдэр дьон, өссө инбэлииттэр, аҕам саастаахтар уонна пенсияҕа тахсаллара чугаһаабыт дьон билиилэрин хаҥаталлар. Сорох сиргэ бар буолба, барбат сирдэригэр биһи бэйэбит барабыт, ол эбэтэр биһи үлэһиттэрбит бараллар, онно холобур оройуоннай сыантырдарга биһиги отделениеларбыт бааллар. Ол отделениелар базаларыгар кинилэр үөрэтэллэр. Уонна этиэм этэ бу манна улахан оруолу оонньуулар бу үөрэтиигэ центр занятости. Ол үлэһиттэрин наһаа көмөлөһөллөр, ордук дьэ Тихонова Тааттатааҕы центр. Кадрдар национальнай барылынан быйыл тыһыынчаттан тахса киһи эбии үөрэниэхтээҕиттэн бу күҥҥэ 530 киһи уһуйуллар. Ким эрэ эмчит буолаары дьулуһар, эбэтэр асчыт, веб-дизайнер буолуоҕа, сорох киһи транспорт, тутуу салааларыгар үлэлии киириэҕэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран тэрилтэ бу киһини үлэҕэ ылабын диэн договор намерение биэрэхтээх уонна хайаатар даҕаны үөрэммит киһи бэйэтин дьарыктыыр либо бу тэрилтэҕэ ылбыт идэтинэн үлэҕэ киирэхтээх. Оннук условия ирдэнэр. Ол иһин бу быйылгы эмиэ плановый показательбыта тыһыынчаттан тоҕуһун бырыһыаныттан кырата суох киһини бу үөрэх кэнниттэн хайаатар да дьарыктаах оҥоруохтаахпыт. Национальнай барылга ураты болҕомто анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр туһуланар. Кинилэр 200 араас идэттэн биири талан ылан, эбии босхо үөрэнэр бырааптаахтар. Кырдьыга да, киһи идэни баһылаан, тиргиччи үлэлээтэҕинэ, соччонон киэҥ суола арыллан иһэр буоллаҕа. Виктория Готовцева, Екатерина Аммосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. 2 сыл түмүгүнэн музей дьыалатыгар кылааттарын иһин Ил Дархан наҕараадатын туттарыы сиэрэ-туома буолла. Быйылгы тэрээһин аан дойдутааҕы музей күнүгэр сөп түбэһиннэрэн ыытылынна. Кыайыылаахтар үс сүрүн хайысхаҕа талылыннылар. Ааспыт сылга Николай Кирьянов бастыҥ попечителинэн уонна искусство меценатынан ааттанна. Онтон Андрей Савин аатынан Чурапчы историятын уонна этнографиятын түмэлигэр сыл музейа аат туттарылынна. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр музей исписэлииһэ Сардана Посельская бастыҥ музей үлэһитэ үрдүк ааты ылла. Федеральнай субсидия кэлэн биһиэхэ саҥардыллыы оҥоһуллубута. Холобура, экспозицияларбытын саҥардыбыппыт, выставочнай витриналар олус саҥалыы, аныгылыы буолбуттара. Интэн биһиги иэйиибит айар иэйиибит улаатар инньэ гынан араас саҥа бырайыактары, саҥа хаҕалааһыннары оҥорорго биһиги тон эрэллээхтик иннин диэки хардыылыырга дьэ бу бириэмийэ ыламмыт өссө күүспүтүгэр күүс, эрчиммитигэр эрчим эбиллэр. Бүгүн Василий Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 160 сыла. Саха сирин интеллигенциятын лидерэ, уһулуччулаах политическай, уопсастыбаннай деятель, суруйааччы аатын араас тэрээһиннэринэн, быыстапкаларынан, мунньахтарынан чиэстээтилэр. Салгыы Диана Антонова кэпсиир. Василий Никифоров саха култууратыгар, историятыгар уонна саха норуотун өйүгэр-санаатыгар ураты миэстэни ылар. Кини сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар норуот олоҕор саҥа көрүүлэрин уонна тутаах уларытыыларын киллэрбитэ. Биир улахан үтүөтэ, биир да ити улахан былаас былдьаһыылаах, хаан тохтуулаах кэмҥэ биир даҕаны киһини хаанын тохторботоҕо, биир даҕаны ытарга ууруллар дьаһалы илии баттаабатаҕа. Онон Күлүмнүүр саха норуотун, Саха сирин историятыгар дьиҥнээх сырдатааччы, гуманист уонна дьиҥнээх демократическай көрүүлээх салайааччы быһыытынан остуоруйа хаалыаҕа. Василий Никифоров аата өрөспүүбүлүкэҕэ национальнай бэчээт уонна гражданскай уопсастыба сайдыытын кытта быстыспат ситимнээх. Быйыл Күлүмнүүр 163 юбилейыгар Дьокуускайга аймахтара, өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын чилиэннэрэ, норуот дьокутааттара, уопсастыбаннас Кини памятнигар мустан үөрүүлээх сиэргэ-туомҥа сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Хаһыаттары, журналлары, холобура биһиэхэ журналистарга сыһыаннаан ити кини хаамай биир улахан кылаата эмиэ итиннэ сытар. Ону тэҥэ литература да эйгэтэ, театр эйгэтэ барытыгар Василий Алексеевич бэйэтин кылаатын киллэрбитэ. Аны туран общественнай үлэтэ. Кини саха омугу араас көлүөнэлэри бэйэтин тула түмэн, Союз якутов диэн механаар бастакы политическай партияны тэрийэн турар. Үөрүүлээх күҥҥэ анаан Василий Никифоров 1924 сыллаахха бэчээттэммит Таба туһата кинигэтин хаттаан сүрэхтээтилэр. Ону тэҥэ литературнай түмэлгэ сырдатар быыстапка аһылынна. Манна түмэл, национальнай архыып уонна национальнай библиотека пуондаларыттан ураты экспонаттар киирдилэр. Илиинэн суруйуулар, наҕараадалар, хаартыскалар уонна дөкүмүөннэр. Ол докумуоннарбыт буоллаҕына 2016 сыллаахха тахсыбыт сборникка киирбит докуменнартан сорохтор эрэ буолаллар. Ол сборникпытыгар буоллаҕына 167 докумены араас фондалартан көрдөөн оригиналларын бэчээттээммит таһаарбыппыт. Онон аан бастаан биһиги архыыптар бу күлүмнүүр олоҕун сырдатыыга, кини аатын үйэтитиигэ улахан үлэни ыыппыппыт. Василий Никифоров аймахтара бэйэлэрин ааттарыттан кини тус малларын туттардылар. Бу тэрээһиннэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн күлүмнүүр үбүлүөйүн киэҥник бэлиэтээһин чэрчитинэн аастылар. Бүгүн сүрүн сорукпут эдэр көлүөнэҕэ биир дойдулаахпытын, кини норуот сайдыытыгар киллэрбит сүдү кылаатын туһунан билиини-көрүүнү тиэрдии, салгыы чинчийии. Диана Антонова, Семен Семенов, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Анды Дютаҕа түмэл күнүгэр Уус Алдан улууһун түмэлэ былыргы артефактар, история туоһулара быыстапканы арыйда. Онтон быыстапка саха биллэр уопсастыбаннай-политическай деятелэ Василий Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 160 итиэннэ Бүтүн Арассыыйатааҕы промышленность уонна уус-уран оҥоһук быыстапката тэриллибитэ 130 сылларыгар ананна. Бу туһунан биэрдэлээҕим Айаал Малакотин салгыр. Аан дойдуга түмэл күнүгэр Василий Никифоров Күлүмнүүр 160 сааһын туолла. Онон улуустааҕы историяны уонна кыраайы үөрэтэр түмэлгэ мустубут дьоҥҥо Күлүмнүүр туһунан экспозицияны кэпсииртэн саҕалаатылар. Оттон былыргы артефактар история туоһулара диэн сонун быыстапканы арыйдылар. Үөһэ иккис этээскэ буоллаҕына тэбиһи Киниэхэ анаммыт быыстапка кэпсээтибит. Да иккис залга буоллаҕына древний артефакты диэҥҥэ эмиэ дьоҥҥо билиһиннэрэр да сыаллаах дьону мустубут. Дүпсүн, Өнөр, Танда, Чараҥ түмэллэрин экспонаттарын сэргэ коллекционердар муспут сэдэх экспонаттара быыстапкаҕа ураты миэстэни ыллылар. Холобур, Бороҕон нэһилиэгэр көстүбүт саха ууһа оҥорбут өтүүгэ 16 үйэтээҕи кыптый, тимир үйэ кэминээҕи кыһыах итиэннэ Боотур түөһүн тылыгар хатаммыт ох ырбата бааллар. Ону буоллаҕына эмиэ кимиэхэ оччотооҕу краевед Пирожков Иван Иванович бастаан кэлэн көрбүтэ уонна буолаана бу ретуштаммыт диэн ата нарыламмыт таастан оҥоһуллубут охса мудьата диэн. Аха, итини буоллаана оттон биһиги бэйэбит сабаҕалааһыммытыгар буоллаана оттон биһи 17 сүөтэҕинэ ылабыт. Түмэлгэ мустубуттар хас биирдиилэрэ ураты историяны кэпсээтилэр. Ол курдук Надежда Мухина сэттэ кылаас үөрэхтээх, сэрии кэмигэр промкомбинакка үлэлээбит, анал байыаннай үөрэҕи ааспыт ийэтин Марфа Бурцева Мухина туһунан кэпсээтэ. Кини оҕолоругар анаан үлэ чааһын кэннэ атах таҥаһа тигэр, хаартыҥка уулларар эбит. Ол малларын кыыһа быыстапкаҕа туруорбут. Уон аҕыстарын туолбут кыргыттара отучча кыыһы мунньаннар аны сэриигэ барарга үөрэппиттэр. Сарсыарда тоҕустан, сарсыарда сэттэттэн киэһэ сэттэҕэ диэри промкомбинат үлэлииллэр, онтон сэттэттэн киэһэ түүн бииргэ иккигэ диэри ол сэриигэ барарга военнай үөрэххэ үөрэппиттэр. Онно ол туоһута удостоверение баар. Сэрии бүтэр төрдүн бэс сыллаахха аны кинини буоллаҕына уот биэрэр станцияҕа үөрэтэллэр. Локомобильга генераторы холбооннор уот бэрдэрэннэр Кыайыы ыһыаҕа Ньургун Баатыр Боотур оператын Дьокуускайдар театра кэлэн туруорбуттарыгар ол онно уот биэрээччинэн үлээбит. Онон быыстапканы сэргээбиттэр атырдьах ыйыгар диэри кэлэн көрөргүтүгэр түмэр үлэһиттэрэ ыҥыраллар. Айан Молукутин Петр Угунов, Уус Алдан. Норуоттар ыккаларынааҕы түмэллэр күнүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет научнай быыстапкалыыр комплекса аанын тэлэччэрийдэ. Ыалдьыттар университет биэс музейын экспонаттарын көрөр кыахтаннылар. Зоология музейа, литература, үрдүк оскуола, археология уонна этнография уонна аан дойдуга биллэр Мамон музейа. Кэнники түмэлгэ дьикти булумньулары көрдөрдүлэр. Ол иһигэр 2009 сыллаахха Термокастровай котловинатыгар булуллубут Батагайка итиэннэ Фудзи Батагай кулунчуга уонна Верхоянскай атын көрүөххэ сөп. Диссертациям темата болар, он сылгылар тустарынан. Да, былыргы сылгы Ленская лошадь, онно аныгы саха ата тохуртулаахтарын. Биһи музей бытыгар икки сылгы өлүктэрэ бааллар. Түөт аҥаар тыһыынча хастаах сылгы өлүгэ, да, Ленская лошадь диэн. Онно кулунчук Ленская лошадь как раз вот кулунчуга төрдүн икки тыһыынча хастаах. Кинилэр иккиэн Батагайка диэн Верхоянскай районугар сиртэн булуллубуттар. Уокка былдьаммыт туос моҕол ураһаны хаттаан тутууга Таатта дьоно аахсыа биллэрбиттэрэ, көмөнү туһаайыы туһунан биллэрии тарҕанарын кытта, республикабыт дьоно бу аахсыаҕа кыттыһан айыы санааларын биллэрэллэр. Бу күннэргэ Ытык Күөлгэ өссө биир тэрээһини иилээтилэр. Сыанаттан оҕо чуор куолаһынан хоһоон тыллара кутулла тохтоллор, ону кытта айымньылар дьүһүйүүгэ кубулуйан, оҕо театрын устуудьуйаларын сырата, үлэтэ оонньуу буолан харах далыгар тахсаллар. Аҕыс оскуола кыттыыны ылбытыттан Тааттатааҕы лицей Кустукчаан устуудьуйата үһүс кылаас оҕолоро кылааһынан муммут оҕону көрдөрөн бастыҥ буоллулар. Оҕолор сыанаҕа таххан арылыннылар, бэйэлэрин наһаа үчүгүйдүк көрдөрдүлэр. Ото долгуйуу баара, баар туус хаптыы сыыһа баар буолуо дии санаабытым онтон наһаа үчүгдүк бэйэлэрин арыйан көрдөрдүлэр. Атыы-тутуу түһүлгэтигэр биирдиилээн дьон ону кытта үөрэх тэрилтэлэрэ кыһыҥҥы хаһаастарын сэргэ бэйэ оҥоһуктарын астаабыт астарын аҕалбыттарыттан дьон кэтэһэн туран хамаҕатык атыыласта. Таататааҕы лицей барыанньаттан бурдук аһыгар тиийэ бэлэмнээн, дэлэччи-хоточчу атыылаах бэриккэ тэринэн кэлбит. Остолобуой үлэһиттэрэ бүгүн бэрэски набор оҥордулар. Астаан биэрдилэр пицца, курник, араас онно оҕолорбут араанай бу үлэһиттэрбит барыанньанан игин онон баран атын аһынан аҕалан атыы турабыт. Дойдум туһа уонна үтүө санаа дьону түмэр диэн өйдөбүл кынаттыыр тылларынан сирдэтэн тэриллибит акцияҕа атыыга барбыт хас биирдии солкуобай Моҕол ураһаны сөргүтүүгэ ананарын өйдөөн, атыылааччы да, атыылаһааччы да бу бачыым хас биирдии хамсаныытыттан санаата көтөҕүллэр. Мария Егоровна кэпсээҥҥэ сылдьар ураты амтаннаах саламаатын сылаастыы атыылаата. Оттон бу дойдум дьонугар оттон кыдьык күүс кэмэ буолаары бүгүн адьаһан турһууран туран диэх буллаа дии. Аламаат астыы кэллим, өссө бүттэҕинэ өссө манна астыам диэммин арыыбын игин илдьэ кэллим. Баар-суох мааны бастыҥ тутуубут биһиги көмөбүтүнэн хаттаан сандааран дьэндэйэ оҕустун диэн санаанан салайтаран, Нария Пестрякова ыҥырыытынан саахса сүнньүнэн үлэлиир нэһилиэк специалистэрэ бу акцияҕа эмиэ үөрүүнэн кыттыстылар. Нэһилиэк специалистэрэ буоламмыт, оннуттан бу бэйэм кинилэри ыҥыраммын бүгүн атыы-тутуу оҥордубут. Уонна атыы барыта бүппүтүттэн наһаа үөрэн-көтөн турабын. Онно аха ыллылар. Биир отон эрэ хаалла. Оннуттан таатталар түмсүүлээхпит. Оннуттан бу хахайрын сахалыы куттаах дьиэ кэргэттэрин да буоллун, сахам дьонун бу акцияҕа кыттыһаргытыгар ыҥырыам этэ. Бу киэһэ сырдык түһүлгэни төрүттээн Виталий Очиров күн ийэтэ Светлана Очировалыын уонна Айыллаан аартыктарын кытта тэрийбит кэнсиэриттэн 372 тыһыынча холкуобай киирэн, барыта Моҕол ураһаны сөргүтүүгэ ананна. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бу күннэргэ Аммаҕа улуус оскуолаларын икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада иитинэн оҕолорго Амгинский азимут диэн спортивное ориентирование күрэхтэһии буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ улуус биэс оскуолаттан 87 кыттааччы хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин күөн көрүстэр. Амгинский азимут диэн ориентирование күрэхтэһиини Амматааҕы эдэр туристар станциялара сыл аайы тэрийэн ыытар. Быйылгы күрэххэ улуус биэс оскуолатыттан 87 кыттааччы саастарынан бөлөххө арахсан күрэхтэстилэр. Дистанцияларга уопуттаах кыттааччылары кытта саҥа саҕалыыр оҕолор эмиэ бааллар. Кинилэр картанан уонна компаһынан сирдэтэн араас сирдэргэ баар 10 контрольнай пууну буларга күөн көрүстүлэр. Улахан оҕолорго 10 кп, онтон манна биирдии кп-на кыччаан иһэр. Картабыт туга үчүгэй, оҕолорго табыгастаах. Бу спортивнай анал спортивнай картанан сүүрэллэр. Маннык тэрээһиннэртэн оҕолор олус сэргэхсийэн, астынан бараллар эбит. Күн устата айылҕаҕа сылдьан, сүүрэн-көтөн, эт-сиин, өй-санаа да өттүнэн сайдаллара саарбаҕа суох. Үһүс да, төрдүс да сылбын сылдьабын. Мин иккиспин да, үһүспүн да. Биһи тренербыт Григорий Дмитриевич Попов. Аны сөбүлээн сылдьабын. Республиканскай күрэхтэһиигэ хайыһарга кытта сылдьыбыппыт. Аны мен үһүс буолбутум. Ну, икки күн дьарык күрэхтэспиппит, аны үһүс уонна үһүс миэстэ буолбутум. Уонна уопсайга кубок ылбыппыт. Күрэх уопсай түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата таҕыста. Маны тэҥэ биирдилээн бастаабыттарга мэтээллэри, грамоталары туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Саас кэлиитин айылҕа уһуктуутун саамай күүтүүлээх бэлиэтэ Ньургуһун тыллыыта буолар. Бүгүн Саха сиригэр бу кэрэ сибэкки күнүн бэлиэтиибит. Маныаха Сунтаар айылҕатын күөх ньургуһунун туһунан улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуйаана Григорьева бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Саха сиригэр ньургуһун күннэригэр оттон биһиги бу Сунтаар кэрэ ураты ньургуһунун көрдөрүөхпүтүн баҕардыбыт. Ол курдук оттон бу ньургуһун кумахтаах ыраас сиргэ оттон кырдалларга үүнэр. Ол кырдалларга биһиги тиийэрбитигэр 5 километр курдук хатыы хаамабыт. Оннуттан манна күннэтэ дьон бөҕөтө, оннуттан ону көрүөхпүт. Сыл ахсын кэрэ сибэкки дьону-сэргэни айылҕа мааны кырдалыгар угуйар, күөх көбүөрүнэн тэлгэммит ньургуһун ландшафтатын көрөөрү уһун да сири сатыы хааман тиийэбит. Саха сиригэр биэс араас көрүҥнээх ньургуһун баар буоллаҕына, иккитэ кыһыл кинигэҕэ киирэн харыстабылга турар. Олортон биирдэстэрэ Сунтаар сиригэр уратытык үүнэр билимҥэ Турчанинов ньургуһуна диэн ааттаммыт күөх сибэкки буолар. Ыһылын аайы бу кырдалларга кэлэн улахан бэспитигэр уонна ньургуһуннарбытыгар эбэһээт сылдьабыт. Кырыһы баҕайы айылҕалаах ир бу. Хаста кырдаллаах, бастакы кырдалга оһуобай элбэх ньургуһун, иккис кырдалга наһаа кырыһыбай улахан баҕайы бэс баар. Ман айылҕа дьарнаһаа үчүгэй сыл сыл аайы биһи традиция гынаммыт ньургуһун хибэккиини тыллыытын көрө кэлэбит. Уонна бу бу дьыл кэмигэр сылдьар наһаа үчүгэй. Кумаар да суох, итии да буотах, куйаас да буотах, онон наһаа үчүгэйдик астына дуоһуйа кэлэн манна чэйдиибит, оҕолорбутун кытта оонньуубут, хибээ халгыҥ астына дуоһуйа сынньанабыт. Кэрэ үүнээйи сымнаҕас үрүҥ түүлэрдээх бу кинини сааскы тымныыттан уонна хаһыҥтан харыстыыр айылҕа бэйэтин термобельета буолар. Ньургуһун бэйэтэ 15 эрэ сантиметр үрдүктээх, ол эрээри силистэрэ ууну көрдөөн биир миэтэрэттэн ордук дириҥҥэ тиийэ бараллар. Онон кинини сиртэн түөрэн ылар уонна атын сиргэ олордор табыллыбат. Биһи бу кырдалга Ньургуһуну хаартыска түһэрэ кэллибит. Бэйбитеринтэн рекламаны оҥорор дьоҥҥо биһиэхэ ини хаартыскалар наадалар. Бүгүн кэлиппитигэр дьон бөҕөтө. Бээтэргэ дылы айылҕа атахханнар ньургуһун көрөн сынньан аҕай сылдьаллар эбит. Күөх ньургуһун кыһыл кинигэҕэ киирбит кинин биллэр. Ото урут буоллаҕынан истииппинэн биһигиттэн эһээлэрбит, эбээлэрбит урут кыһыл кинигэҕэ киирэн иннинэ Ньургуһуну эмтээх сибэкки диэн ааттыыллар эбит. Ньургуһун айылҕа мааны киэргэлэ эрэ буолбакка, норуот медицинатыгар уоскутар күүстээх эмтээх үүнээйинэн биллэр. Ол эрээри кини сибиэһэйдии сүлүһүннээх буолан, эмтээһиҥҥэ хатарыллыбыт эрэ көрүҥүн сэрэнэн туһаналлар. Бу күөх ньургуһун оттон Ленскэйгэ, Алдаҥҥа уонна Бүлүү бөлөх хоту улуустарыгар үүнэр һэдэ хибэкки буолар уонна оттон бу хибэккини биһиги харыстааммыт, үргээбэккэбит, маны тэпсибэккэ кэлэр көлүөнэҕэ эмиэ хаалларар курдук дьулуһуохтаахпыт. Үргэммит ньургуһун бэрт начаас өлбөөдүйэр кэбирээн барар. Саамай хомолтолооҕо үргүллүбүт, тэпсиллибит сиргэ сиэмэтин хаһан да ыспат, кэлэр көлүөнэҕэ үүммэт. Кэрэни кэрэхсиэххэ, айылҕабыт мааны сибэккитин харыстыахха. Ньургуйаана Григорьева, Сунтаар. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри.